Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, паддзахадон телеканалы эфиры информацион рӕгъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдианы цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Кворум кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ нӕ парламенты радон сесси уагъд не рцыд. Йӕ цардӕй ахицӕн нӕ бӕстӕйы зынгӕ паддзахадон ӕмӕ политикон архайӕг Цоциты Барис. Йӕхи куырдиатмӕ гӕсгӕ куыстӕй ацыд республикон бирӕпрофилон медицинон центры директор Кокойты Маирбег. Парламентон сӕрдыгон улӕфтыты размӕ хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид нӕ парламенты фӕстаг сесси. Фӕлӕ кворум кӕй нӕ уыд, уый аххосӕй уагъд не рцыд. Депутаттӕй иу хай загътой, кӕй не рбацӕудзысты сессимӕ. Афтӕмӕй та боны фӕткмӕ хаст ӕрцыдысты къорд ахсджиаг законопроекты. Сессийы ма хъуамӕ ӕркастаиккой президент Бибылты Анатолий Централон ӕвзарӕн къамисы ног сӕргълӕууӕгӕй Гӕджиты Эмилияйы кандидатурӕ кӕй бавдыста, уыцы фарстмӕ. Стӕй хъуамӕ сфидар кодтаиккой къамисы ног сконд дӕр. На этой сессии у нас нет кворума, то есть 23 человека из 34, которые должны были присутствовать на сессии парламента. Ряд депутатов сегодня пошли на ультиматум и заранее поставили депутатский корпус перед тем фактом, что будет срыв сессии, если депутатский корпус не примет предложенную ими кандидатуру. У каждого депутата есть свое мнение, и это мнение выражается в голосовании. Срыв этой сессии означает, что некоторым депутатам ни о чем не говорит регламент работы парламента Республики Южная Осетия, о котором мы договорились после продолжительного бойкота, мы все помним это, что до принятия нового регламента, который будет соответствовать законам, Конституции Республики Южная Осетия, парламент будет руководствоваться старым регламентом, который был принят в 2004 году. Я считаю, что это крайне неправильный шаг со стороны депутатов, которые бойкотировали сегодняшнюю сессию. Крайне неправильный шаг в это трудное время, когда руководству нашей республики, также всем гражданам в период пандемии понадобится принятие очень важных поправок, в том числе и в бюджет, в том числе и в законодательные акты, чтобы максимально обеспечить наших больных всеми лекарственными средствами, а также наших медиков теми выплатами, которые для них производятся. Я призываю депутатский корпус, который сегодня бойкотировал работу сессии парламента, вернуться в правовое русло, прийти на сессию парламента, так как мы являемся народными избранниками. Эта ситуация ведет к хаосу, тупику, ведет к огромным потерям имиджа нашей республики на международной арене, к огромному сожалению наших партнеров, наших стратегических партнеров, которые у нас есть. К большому сожалению, что самое обидное в этой ситуации, что то, что делает ряд депутатов, они понимают, что они делают. И тем больше недоумение вызывает у меня, и не только у меня, наверное, у большинства, которые здесь присутствуют, что они все равно, несмотря на то, что они понимают, к чему все это может привести, мы с огромным трудом вышли из того глубокого кризиса, в который были загнаны по вине некоторых избранников народа. Йӕ цардӕй ахицӕн нӕ бӕстӕйы зындгонд политикон ӕмӕ паддзахадон архайӕг Цоциты Элиозы фырт Барис. Ӕрӕджы уый фӕрынчын коронавирусӕй. Йӕ уавӕр куы фӕкарздӕр, уӕд ӕй аластой Цӕгат Ирыстоны рынчындӕттӕй сӕ иумӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, дохтыртӕн нӕ бантыст йӕ фервӕзын кӕнын, ӕмӕ дыууындыккӕгӕм июлы ахицӕн йӕ цардӕй. Фыдохы хабар нӕм ӕрыхъуыст Цӕгат Ирыстоны 64 азы цыд, афтӕмӕй йӕ цардӕй ахицӕн зынгонд паддзахадон ӕмӕ политикон архайӕг Цоциты Элиозы фырт Барис. Бирӕ азты уый ахста бӕрнон паддзахадон бынӕттӕ нӕ бӕстӕйы разамынады. Цоциты Барисы номимӕ баст сты нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы цы зынгӕ цаутӕ цыд, уыдон се ппӕт дӕр. Шушиты Буряимӕ куысты рагӕй иумӕ куыстам, рагӕй сӕмбӕлдыстӕм. Ортӕ ӕстӕм азты райдианы фӕскомцӕдисы обком куыста комсомолы. Ӕмӕ ӕз та уыдтӕн обкомы бюройы уӕнг. Уӕдӕй фӕстӕмӕ арӕх ӕмбӕлдыстӕм нӕ куыст иумӕ уыди, фӕлӕ йӕ бынтон ӕввахсдӕр базыдтон, мӕ шы адӕймагдзинад ӕм и, шы тых ӕм и, уый рабӕрӕг и, мӕнӕ гуырдзиаг агресси куы райдыдтон адӕмы ныхмӕ хивӕд. 1991 азӕй фӕстӕмӕ уый куыста Хуссар Ирыстоны министрты советы нациты фарстыты фӕдыл комитеты. Хицӕн рӕстӕджыты уыд йӕ къухдариуӕггӕнӕг дӕр. Къухдариуӕгад ма кодта гуырдзиаг-ирон конфликт ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл ӕмхӕццӕ контролон къамисы хуссарирыстойнаг хайадӕн. 2000 азы онг Цоциты Барис куыста фадӕттӕ саразыныл, цӕмӕй конфликт сабырӕй аскъуыддзаг ӕрцыдаид, фӕлӕ не знӕгтӕм уыд ӕндӕр фӕндтӕ. Уыцы бонты, хӕсты бонты дӕр мӕ йӕхӕн размӕ бонты Борис бирӕ сарӕзта, цӕмӕй уавӕр уже тынг ӕндӕгъд уыди, ӕмӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ ардыгӕй ӕрвыст ӕрцыдаиккой, цӕмӕй сывӕллӕтты бахъахъхъӕдтаиккам. Кӕмдӕрты ӕхыл кӕнын дӕр бахъуыди, кӕмдӕрты хъӕрӕй дзурын дӕр бахъуыд, ӕмӕ нӕ кусджытӕ дӕр алчи иугъуызонӕй не мбӕрста уавӕр. Борис Елиозы фырт уыд хӕларзӕрдӕ, бӕрнон ӕмӕ куыстуарзаг адӕймаг, фӕлӕ уыд иу рӕстӕджы уыд фидар удыхъӕды хицау дӕр. Цыфӕнды бынаты ма куыстаид Соситы Борисы, кӕддӕриддӕр уымӕн уыдис стыр тырнындзинад, йӕ куыст, йӕ хӕс, даже йӕ хӕстӕй уымӕ фылдӕр дӕр архайдта аразынмӕ. Йӕхӕдӕг уыди фыркусаг адӕймаг, йӕхицӕн улӕфт нӕ лӕвӕрдта, ме кусджытӕй дӕр афтӕ домдта. Бирӕ хатт-иу даже нӕ контрпартнертӕ уже имӕ журнӕй дӕр куыд тарстысты. Ӕрмӕст йӕ ном дӕр уыдис бирӕтӕ Женевайы процессы дӕр ма размӕ йӕ ном дӕр уыди тынг бирӕ бирӕ нысан кодта уже. Борис Елиозы фырты фӕндыд, цӕмӕй Ирыстоны ног истори зоной фидӕны фӕлтӕртӕ. Уый ӕмбырд кодта документтӕ, ӕрмӕджытӕ ӕмӕ цалдӕр азы фыста чиныг, кӕцы рацыд мыхуыры ӕмӕ йын стыр аргъ ис историон ӕмӕ политикон цӕстӕнгасӕй. Южная Осетия хроника событий грузинской агрессии 96 фыццаг Маджлис хроника событий куыд хӕстӕви, намасте бирӕ документтӕ. Уый фӕстӕ дӕр бирӕ архайдта, цӕмӕй документалон ӕрмӕг мыхуыргонд ссыдаид, адӕмы хсӕнмӕ хаст ссыдаид. Сарӕзта чиныг Книга памяти жертв грузинской агрессии ӕртӕвзагыл рацыдис уырыссагау, англисагау, французагау. Сарӕзта чиныг гуырдзиаг фысджытӕ, гуырдзиаг историктӕ, азфысджытӕ сӕзырдтой гуырдзиаг ирон ахастыты тыххӕй. Тынг ахсджиаг чиныг уыди, уый дӕр уырыссагау дӕр у, англисагау дӕр у. Мӕ гуырдзиагау дӕр ӕртӕвзагыл уый дӕр рацыдис. Мӕ ма фӕндыди фӕстаг азты ноджы басӕттӕ кодтаид мыхуырмӕ переговорный процессы шы документтӕ уыдысты, цӕмӕй документон материал уыдаид, уымӕ ӕмӕ уый стыр баззадӕтты переговорты дӕр, мӕнӕй дӕр нӕ истори цӕмӕй ирд ӕрцыдаид, уыдысты уый тыххӕй. Кӕд фӕстаг азты политикон архайд нал кодта, уӕддӕр ӕхсӕнадон царды иста активон хайад. Уарзта зӕххы куыст ӕмӕ ӕрвылаз дӕр Дзауы йӕ зӕххы фадыджы зайын кодта хъӕздыг тыллӕг, кодта мыддарды куыст ӕмӕ ӕппӕт уыдон иу хай дих кодта адӕмыл. Куыд ӕмгар дӕр уыди хорз, куыд бинонты хицау, хъӕбулты уарзӕг. Фӕстаг азты йӕ гыццыл хъӕбулы, йӕ хъӕбулы хъӕбулыл афтӕ цин кодта. Июлы мӕйы Цоциты Борис фӕрынчын коронавирусӕй. Йӕ уавӕр куы февзӕрдӕр, уӕд ӕй аластой Цӕгат Ирыстоны рынчындӕттӕй сӕ иумӕ. Дохтыртӕ бӕргӕ архайдтой уый фервӕзын кӕныныл, фӕлӕ ӕдых разындысты ацы карз низы ныхмӕ. Афтӕмӕй йӕ цардӕй ахицӕн знон дыууын дыккӕгӕм июлы. Нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли мӕсӕлӕй ныхӕстӕ загъта Цоциты Барисы амӕлӕты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Ирыстон фесӕфта ӕцӕг патриоты ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнӕджы. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры директор Кокойты Маирбег йӕхи куырдиатмӕ гӕсгӕ сӕрибар ӕрцыд йӕ куысты бынатӕй. Ӕввахс рӕстӕджы конкурсы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бӕлвырд ӕрцӕудзӕн республикон бирӕпрофилон медицинон центры директорӕй нысан чи ӕрцӕудзӕн, уый. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Республикон бирӕпрофилон медицинон центр ӕрцыд кадрон ивындзинӕдтӕ. Йӕ куысты бынатӕй йӕхи куырдиатмӕ гӕсгӕ ацыд центры директор Кокойты Маирбег. В связи с заявлением по собственному желанию директора РММЦ Маирбека Дмитриевича Кокоева мы удовлетворили это заявление. Он переходит на иную должность в рамках РММЦ, возглавит одно из хирургических направлений. Я хочу отдельно поблагодарить Маирбека Дмитриевича Кокоева за его работу, проделанную в должности директора Республиканского многопрофильного медицинского центра. Вот, я выражаю ему благодарность и желаю ему удачи в новой должности. Медицинон уагдоны директоры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн урологийы хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Витали. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Наниты Сослан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уагъд ӕрцӕудзӕн конкурс ӕмӕ уый хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бӕлвырд ӕрцӕудзӕн республикон бирӕпрофилон медицинон центры директорӕй нысан чи ӕрцӕудзӕн, уый. Министерство здравоохранения сформировало вот эти принципы организации конкурса. Вот один из принципов – это доступность, прозрачность, понятность и честность. Поэтому вот конкурс будет отвечать всем четырем вот этим признакам. И хочу отметить особенно, что в этом конкурсе могут участвовать все желающие врачи. Этот конкурс будет типовой для замещения должностей уровня главный врач. Будет это районная больница или будет это РММЦ. Министр радзырдта Ленингоры поселокмӕ йӕ ӕнӕнхъӕлӕджы балцы фӕдыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрадмӕ фӕхӕццӕ информаци, зӕгъгӕ, Ленингоры рынчындоны фӕткхалӕн цауты фӕстиуӕгӕн ам ӕнкъардӕуы хосты цухдзинад. Мы на этот сигнал, я, заместитель Александр Сергеевич Приходько, на этот сигнал отреагировали. Вчера мы посетили районную больницу внепланово, проверили документацию, проверили вот состояние медикаментов. Проблемы там, конечно, есть, но мы их будем решать. Эпидемиологон уавӕрыл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, уавӕр поселочы у стабилон. На данный момент ситуация находится под контролем. На данный момент. Я не прогнозирую, каким образом будет развиваться ситуация, но хочу опять же отметить, что проблемы, конечно, есть. Проблемы есть и в РММЦ, проблемы есть и в инфекционном отделении РММЦ. Случаются проблемы с лекарственным обеспечением, случаются проблемы и с медицинским оборудованием. Это вот те проблемы, которые накапливались у нас, к сожалению. Решение обязательно будет, решением занимаемся. Вот оно будет не сразу, но к лучшим результатам мы обязательно придем. Наниты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, министрад цӕттӕ у ӕмбӕстӕгтӕй алкӕй куырдиатмӕ дӕр ӕвӕстиатӕй хъусдард аздахынмӕ. Цоциты Фатимӕ, Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Абон Хуссар Ирыстоны дзыллон-массон информацион фӕрӕзты кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ацы профессийы хӕст адӕм кӕддӕриддӕр сты сӕ куысты уӕлхъус ӕмӕ зын сахаты дӕр фыццаг уыдон фӕхӕццӕ кӕнынц адӕммӕ объективон информаци. Национ дзыллон-массон информацийы фӕрӕзты боны истори ӕмӕ куысты фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Абон Ирыстоны нысан кӕнынц национ дзыллон-массон информацийы фӕрӕзты бон. 1906 азы 2 ӕртыккӕгӕм июлы Дзӕуджыхъӕуы рацыд фыццаг ирон газет, кӕцы бындур рывӕрдта ирон журналистикӕйӕн. Цалдӕр азы фӕстӕ ахӕм газет мыхуыры рацыд Хуссар Ирыстоны дӕр. Уый фӕстӕ фӕзындысты ног газеттӕ, ӕндӕр паддзахадон массон информацийы фӕрӕзтӕ, информацион агентадтӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ нӕ республикӕйы сырӕзт журналистты цалдӕр фӕлтӕры. Бӕрӕгбоны цытӕн нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли арфӕ ракодта нӕ бӕстӕйы журналисттӕн. Кӕдфӕндыдӕр массон информацийы фӕрӕзты кусджытӕ стыр ахсджиаг хӕстӕ ӕххӕст кодтой адӕмы ӕмӕ паддзахады царды. Уӕ профессимӕ уарзондзинад, уӕ тырнындзинад, цӕмӕй адӕмӕн лӕггад кӕнат, ацы ӕппӕт миниуджытӕ сымахӕй аразынц ӕхсӕнады хъӕлӕс. Нӕ республикӕйы журналисттӕ иу ран нӕ бадтысты уӕззау экономикон блокадӕйы рӕстӕджы дӕр. Адӕм ӕрвылбон дӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты ног информацимӕ ӕмӕ сын уыдон дӕр хъусын кодтой ӕргом ӕмӕ бӕлвырд хабӕрттӕ. Уымӕй дарддӕр ӕддагон бӕстӕты адӕмты зонгӕ кодтой нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутӕ ӕмӕ хабӕрттимӕ. Ӕппӕт адон банысан кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕ арфӕйы. Уӕ куыст тынг тӕссаг у цардӕн, уӕлдайдӕр та хӕсты рӕстӕджыты, информацион блокадӕйы рӕстӕджыты. Ацы ӕппӕт уӕззаудзинӕдты ныхмӕ сымах фидар фӕлӕууыдыстут ӕмӕ кӕдфӕндыдӕр цыдыстут размӕ уӕ риуы Сымах хастат дунеон ӕхсӕнады размӕ объективон информаци. Информацион ныхмӕлӕуд дарддӕр кӕны ныр дӕр, фӕлӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй рӕстдзинад нӕ дуджы зын бамбӕхсӕн у. Стӕй нӕ республикӕйы журналисттӕ кусынц ууыл, цӕмӕй сӕ куыст дзуапп дӕтта дуджы рӕзгӕ домӕнтӕн ӕмӕ нӕ рӕстдзинад хъуыса дунемӕ. Кокойты Анжела, Джиоты Оксана, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Дзыллон-массон информацион фӕрӕзты кусджытӕн ма раарфӕ кодтой хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий ӕмӕ парламенты сӕрдар Тадтаты Алан дӕр ӕмӕ сын загътой иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Журналисты профессийӕн йӕ цард чи снывонд кодта, ахӕм курдиатджын журналисттӕ бирӕ ис нӕ республикӕйы. Фӕлӕ абон мах нӕ репортажы ӕрдзурдзыстӕм Санахъоты Аннӕйы тыххӕй, кӕцы равзӕрста журналисты професси ӕмӕ бацыд журналистикӕйы факультетмӕ ӕмӕ бацӕн ӕнӕ бацӕн фӕлварӕнтӕй. Уымӕн ӕмӕ уый у паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы телепроект «Алло, мах агурӕм амонӕг-ы уӕлахиздзау. Бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй. Исӕн къамисы бӕрнон нымӕрдар Гаглойты Эвелинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, иуыл фылдӕр абитуриенттӕ цӕуынц юриспруденци ӕмӕ экономикӕйы факультеттӕм. Афтӕ ма ацы аз ацы факультетты нымӕцмӕ бахаудысты ӕхсӕнадӕмон журналистикӕ ӕмӕ физикон хъомылады факультеттӕ дӕр. С 1 июля у нас принято более 500 документов от абитуриентов. У нас есть изменения в перечне специальностей. Дневное отделение мы не осуществляем прием на специальность актерское искусство. Это был экспериментальный прием в прошлом году, и они продолжают. Остальные специальности, значит, на заочное мы добавили психологию на базе средней школы и международную журналистику как на базе средней школы, так и на базе высшей школы. Журналистикӕйы факультетмӕ ӕнӕфӕлварӕнтӕй бацӕуыны фадат радта нӕ паддзахадон телеуынады телепроект «Алло, мах агурӕм амонӕг-ы фӕлгӕтты уагъдцӕуӕг конкурс. Ӕртӕ мӕйы хайадисджытӕ ерыс кодтой алыхуызон конкурсты ӕмӕ ӕвдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ. Уӕлахиздзау равзарыны вазыгджын хӕс ӕрӕнцой кодта жюрийы уӕнгтӕ ӕмӕ конкурсантты ахуыргӕнджытыл, паддзахадон телеканалы амонджытӕ Хуриты Батрадз, Гӕбӕраты Иринӕ ӕмӕ Сабанты Мадинӕйы уӕхсчытыл. Телепроекты уӕлахиздзаутӕй сӕ иу ссис Санахъоты Анна. Афтӕмӕй уымӕн паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим фадат радта университеты журналистикӕйы факультеты студенткӕ суӕвынӕн. Аннайы ӕрмӕг куы федтон, уӕд Натальяйӕн дзурын зӕгъын, диссаджы чызг у, ӕмӕ фӕнды зӕгъын Юлияйӕн дӕр, Грийӕн дӕр, Батрадзӕн дӕр, Ирина ӕмӕ Мадинӕйӕн дӕр бузныг ныхӕстӕ кӕй бацӕттӕ кодтой диссаджы специалист. Ӕмӕ фӕнды зӕгъын афтӕ, ӕмӕ ацы Анна махмӕ куы рбацӕуа журфакмӕ, уӕд фӕлварӕнтӕ нӕ дӕтдженис. Проекты хайадисгӕ ӕз бамбӕрстон телеуынынады кусӕджы професси кӕй домы бирӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ тыхтӕ, ӕппынӕдзух кӕй хъӕуы хиуыл кусын, загъта Анна. Фыццаг мӕ раст зӕгъгӕ уырнгӕ дӕр нӕ кодта, тынг ӕхсызгон мын уыдис. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын бузныг Вадим Ботазы фыртӕн, аккагыл мӕ кӕй банымадта ӕмӕ мӕ ахӕм хорзӕхӕй кӕй схайджын кодта. Стӕй ма мӕ бузныг фӕнды зӕгъын, проект «Алло, мах агурӕм амонӕг» чи сарӕзта, чи йыл бакуыста, Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Грийӕн. Мӕнӕн уыцы проект тынг феххуыс ис, уымӕн ӕмӕ мӕн мӕ цард фӕнды журналистикӕимӕ бабӕттын ӕмӕ дзы бирӕ ног зонындзинӕдтӕ райстон ӕмӕ стыр фӕлтӕрддзинад кӕдон мын мӕ дарддӕры ахуыры, мӕ дарддӕры куысты тынг феххуыс уыдысты. Журналистикӕйы факультет азӕй-азмӕ кӕны популярондӕр. Ацы професси чи равзары, уыдон зонынц, сӕхицӕн кӕй байгом кӕндзысты цымыдисон професси, ног ӕмӕ диссаджы дуне. Козаты Дзерассӕ, Гӕззаты Еленӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Донецкы Адӕмон Республикӕйы уазджыты балц Хуссар Ирыстонмӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Абон ма бабӕрӕг кодтой Дзауы район. Уазджытӕ стыр тӕлмӕнтимӕ баззадысты нӕ республикӕйы алӕмӕттаг ӕрдзӕй ӕмӕ уазӕгуарзондзинадӕй. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Донецкы Адӕмон Республикӕйы фысджытӕ-фантасттӕ Хуссар Ирыстонмӕ сӕ балцы кӕрон бабӕрӕг кодтой Дзауы районы Эрцъойы цад. Мах та радон хатт ӕхцондзинад райстам аив ӕмӕ рӕсугъд бынӕтты уындӕй, банысан кодтой уазджытӕ. Уый фӕстӕ сӕ фӕндаг акодтой хӕххон хъӕу Чеселтмӕ. Уыдон бахъуыд растдӕр 702 къахдзӕф саразын, цӕмӕй схызтаиккой фыдӕлтыккон дзуар Хуссары дзуармӕ. Ацы хъуыддаг саразын кӕд физикон ӕгъдауӕй зын уыд, уӕддӕр сӕ фӕстӕмӕ ничи аздӕхт. Впечатление потрясающее. Просто люди, природа, соотношение тех и других, как бы люди, я понимаю, вообще здесь такие люди гостеприимные, потому что здесь вот так вот все. Я безумно счастлив оказаться в таком потрясающем, интересном, красивом месте, священном, оказаться в этой церкви, подняться даже по этой лестнице само по себе путешествие. Это вот та самая дорога, которая ведет к храму. Это как в России тоже есть такое известное все место, храм Покрова на Нерли, до которого надо идти через поле. Здесь то же самое, здесь ты поднимаешься по лестнице, это вот дорога, которая ведет к храму. Я безумно счастлив здесь оказаться. Я готов с восторгом отметить, что я впервые вижу журналистов, которые впереди делегации сбежали на 800 ступеней на вершину горы к святилищу, чтобы первыми взять интервью у делегации, которая туда поднимется. Это высочайший профессионализм, с которым я до этого не сталкивался. Спасибо большое. Ваши впечатления обо всем. Я Что очень увидели люблю сегодня? Осетию. И это страна, которую, если ты переедешь жить, допустим, ты сразу добавишь себе 20-30 лет жизни. Уазджытӕн ӕгас цу загъта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Мы вам рады сегодня на земле осетин, на древнейшей земле, в древнейшем месте Дзауского района. Приветствовать вас, встречать здесь. Делегацийы къухдариуӕггӕнӕг Донецкы Адӕмон Республикӕйы Ӕхсӕнадон палатӕйы сӕргълӕууӕг Александр Кофман банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон у зӕххыл иууыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу ӕмӕ ӕнӕмӕнгдӕр хъӕуы бахъахъхъӕнын уыцы рӕсугъддзинад. Уый фӕстӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн загъта сабырад ӕмӕ размӕдзыды фӕндиӕгтӕ. Осетия самая суровая, самая мужественная, самая великая красота из всех уголков земли, что я видел. От всей души желаю вам оставаться всегда такими же мирными, сильными и необычайно красивыми. Хуссар Ирыстонмӕ донецкаг уазджыты балц кӕронмӕ бахӕццӕ уыдон республикӕйы фесты къуырийы бӕрц ӕмӕ абон ацыдысты сӕхимӕ. Цӕуӕм бирӕ рӕсугъд ӕмӕ ирд тӕлмӕнтимӕ, загъта Кофман. Делегацийы уӕнгтӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад ӕмӕ адӕмӕн ахӕм уазӕгуарзондзинад ӕмӕ хъарм ахасты тыххӕй. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Ирон боксер Гасситы Мурат ссис боксы ӕппӕтдунеон ассоциацийы титул Азияйы хицау. Ацы титул рамбулыны сӕраппонд тохы уый фембӕлд Германийы минӕвар Михаил Валишимӕ. Боксы изӕры фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадзы репортаж. Ирон боксер Гасситы Мурат ссис боксы ӕппӕтдунеон ассоциацийы титул Азияйы хицау. Ацы титул рамбулыны сӕраппонд тохы уый фембӕлд Германийы минӕвар Михаил Валишимӕ. Тох цыд Мӕскуыйы волейболон аренӕ «Динамо»-йы. Фыццаг дыууӕ раунды ацыдысты чысыл темпыл, фӕлӕ ӕртыккаг раундӕй Мурат райдыдта активонӕйдӕр архайын. Цыппӕрӕм раунды кӕронмӕ ма 15 секунды куыд хъуыд, афтӕ Муратӕн бантыст йӕ ныхмӕлӕуджы фсӕр тынг ныццӕвын ӕмӕ уый нокдауны ахауд. Куы слӕууыд, уӕд та Мурат ноджы иу хатт ныццавта ӕмӕ уӕд тӕрхонгӕнӕг ӕрлӕууын кодта тох. Да, Мурат бьет Вот на это выбор. все. Опа! Это все. Дыууӕ азӕй фылдӕры паузӕйы фӕстӕ Мурат акодта дыккаг тох ӕмӕ йӕ къухты бафтыд дыккаг уӕлахиз. Уыдон уыдысты иууыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы. Промоутер Владимир Хрюновы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Гасситы Мурат радон тох акӕндзӕн дыууӕ-ӕртӕ мӕйы фӕстӕ. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.